Sebulanan 29 atau 30 hari sehari barang bebuka nangka itu rajin bukanya Allah malaka sumtu kurma banyu dikada langsung nah bujukungan paham lah pian ulun kayak itu rajin sebulan tuh sekali ulun malakan lawan bini yang pertama atau bini yang kedua han. Nah makanya jangan terlalu hawaan, jangan terlalu nafsuan. Siang tuh hendak taruh saya makan nang lumpur surga, sari India, sari muha, apa-apa kan yang dimakan. Ada lah wadah sari muha, sari muka, tahu wai, sari muha, bahasa benua, sari muha, lumpur surga, ngaran wadah kada gegempeng kan, kayak apa jurang lumpur surga, han. Di Ramadan tuh jangan manganganak buka puasa parut dibagi 3, sepertiga wadah makanan, sepertiga wadah minuman, sepertiga wadah pernapasan. Ini wadah pernapasan dibuati makanan kayak apa kada mau ngak mak janya anak taraweh kah ada hawa-haweh aku tuh haja pepandir aja baca cah ada hawa-haweh kenapa hibak lawan nasi parut Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi ja'ala ramadhana syahra siyami lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu Nabi SAW, tadi baru saja kita menyaksikan tasmiyatul maulud dari pasangan seorang Habib dan Syarifah yang hari ini beliau hadir di tempat kita, Habib Muhdar Al-Kaf dan istri namanya ulun kada ingat, dari marga Bahsin As-Segaf bujur lah kada ifah. Oh yang kecil itu oh anak Sidin Bahsin yang Bahsin bukan. Oh Bahlega, astagfirullahaladzim, sok tahu ulun sambat Bahsin Bahlega sakalinya nggih. Minta rela ulun, minta rela. Alhamdulillah, insyaallah di mana di suatu tempat Allah letakkan ada anak cucunya, itu pertanda tempat tersebut dipandang khusus oleh Nabi Muhammad SAW. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama,
tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah yang berhadir, bil khusus yang menginisiatifi acara pada hari ini, pembekal kita, pembekal desa Parandakan. Puga tak sini nih udah soal jejak. Alhamdulillah wasilah pembekal kita kawa berkumpulan pada hari ini. Yang ulun hormati, yang ulun banggakan, hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Beberapa hari ke depan lagi kita akan kedatangan tamu yang sangat istimewa, yakni Syahrul Ramadan Al-Mubarak, bulan Ramadan yang sangat diberkahi di dalamnya. Sayyidus Syuhur, pimpinannya segala bulan-bulan Ramadan, sehingga dikatakan Ramadan bulan yang penuh dengan keberkahan, penuh dengan kebaikan. Ramadhanu zamanul barakati, Ramadhanu zamanul hasanati. Ramadan bulannya keberkahan-keberkahan. Ramadan bulannya kebaikan-kebaikan. Banyak keberkahan yang tersimpan di dalam bulan Ramadan dan banyak kebaikan yang bisa kita ambil di bulan Ramadan. Contohlah keberkahan Ramadan dibanding dengan bulan yang lain. Allah akan menaikkan rezeki, Allah akan meluaskan, membanyakkan rezeki hamba-hambanya di dalam bulan suci Ramadan. Pian percaya kada percaya, buktikan seorang. Bila di Ramadan rajaki kita tuh bebanyak daripada bulan yang lain. Kalau ulun sudah membukti akan bujur dah, di Ramadan tuh pasti dah. Allah tuh memanjakan kita dengan segala-galanya di Ramadan. Makanan yang biasanya kadada di luar Ramadan, di Ramadan ada. Amun di kalua tuh rajin nang bisa kadada di luar Ramadan, wade alwa. Wade alwa tuh kada tapi ada rajin. Ada aja bang, cuma kada banyak. Tapi bila di Ramadan banyak orang berjualan alwa. Tahu lah pian alwa? Alwa tuh kayak apam barahim. Bakuah satrop nang kuning dah, banyu gula nang kuning. Tapi alwa itu betuangan, ada tuangannya spesial. Tuangannya tuh nang kayak wadai ook, wadai nang mukong dah. Kayak itu wadainya ada loh, kok yang ada yang apanya nang mukong tuh apa? Ya wadai ook lah. Model kayak itu tuh, wadai papare lah, papare, wadai papare. Nah model mukong kayak itu tuh. Ada dasar bujur mukong ya pak. Tuangannya tuh nah kayak itu nah. Jadi itu biasanya dikuahi pakai banyu gula warnanya kuning biasanya. Itu Ramadan banyak di keluar itu. Bingka berendam. Ya, bingka berendam tuh bulat. Ada kami batuangan spesial. Nah, lalu alwa kami menyambat nento. Itu di luar Ramadan jarang, tapi bila di Ramadan banyak. Apalagi guguduh bakunyong. Itu jarang ada di luar Ramadan. Kalau di Ramadan guguduh bakunyong tuh ada pian. Guguduh bakunyong tuh pisang balapis lawan gelapung, bakunyong di banyu satrop. Jadi ngarannya guguduh bakunyong. Itu di Ramadan biasanya itu. Masya Allah benar. Jadi makanan-makanan yang jarang kita temui di luar Ramadan, Allah menggerakkan hati manusia untuk maulahnya di Ramadan. Ada di Ramadan. Ini salah satu bukti keberkahan Ramadan. Duit pulang. Masalah duit, masalah pamakan di Ramadan, Allah manjakan hamba-hambanya. Hambanya memang lapah di hari siang, tapi Allah manjakan dengan rajaki nyaman-nyaman.
tahu-tahu ada aja orang berbagi makanan nyaman-nyaman. Ada aja nang berbagi memberi sembako, memberi duit, memberi macam-macam. Dan ulun sudah membuktikan itu. Dan ulun memang merasa jadi arwah nini bahari mau ucapi lamun ikam hendak tahu Tuhan meluasakan rezeki bedanya Ramadan dengan bulan lain, coba ikam merasakan imbah hari raya. Ujar orang tua bahari imbah hari raya tuh rezeki kayak disintak. Besar beneran. Bila mau imbah hari raya rasakan ha sehari isuk imbah hari raya asa nang kimpis kantong. Nah pembihimbat tolakan rekreasi. Halo nang kimpis ha kantong. Nah ini contoh Allah memanjakan hambanya. Ini keberkahan Ramadan. Keberkahan yang didapat di dalam bulan suci Ramadan. Kemudian Ramadan itu zamanul hasanati. Bulan kebaikan-kebaikan. Allah meletakkan macam-macam kebaikan itu ada di Ramadan. Sedikit beramalan lipat gandanya banyak benar di Ramadan. Sampai Allah menyebutkan Rasulullah menyebutkan somtus shaimi tasbihun. Diamnya orang nang rahatan puasa itu dinilai dapat pahala tasbih. Berdiam majepian jadi pahala. Berdiam jadi pahala. Tapi kalau ada bepandir nang lebih baik, maka pian harus bepandir. Karena pahalanya lebih ganal daripada berdiam. Contoh pandirna lebih baik, pian memberi nasihat kepada orang lain, pian memadahi anak pian, pian memadahi dan sanak pian, atau pian mau ucapkan zikir, mau ucap tasbih, mau ucap istighfar, itu lebih baik daripada diam. Tapi kalau pian kadada amalan napa-napa, pian berdiam aja, itu sudah dinilai dapat pahala tasbih. Karena Allah memandang Ramadannya. Karena Allah memandang gawian orang nang puasa itu tadi. Itu kebaikan-kebaikan Ramadan. Diamnya haji kita dapat pahala. Dan di Ramadan itu usahakan ma'asyaral muslimin banyak diam. Jangan banyak pandir. Jangan banyak pandir bila di Ramadan. Orang banyak pandir banyak salah karancakannya. Orang banyak salah banyak dosa. Orang banyak dosa mun kada bertobat lakas masuk neraka. Bila masuk neraka pasti sakit rasanya. Kalau kada percaya silahkan coba. Bila mati berha. Jangan banyak pandir. Bagus saja Tuhan mengulahkan orang puasa tuh muntung bebau. Iyalah bebau kada muntung pian rahatan puasa. Bebau kada. Apalagi rancak guring, bangun guring bau kada muntung. Rahatan puasa muntung bebau, apa hikmahnya muntung bebau? Supaya jangan banyak Nah itu, ini kada sadar-sadar jo muntung seorang bebau masih banyak pandir. Bagus Tuhan mau ulahkan muntung bebau. Di sisi manusia hikmahnya supaya kita jangan banyak pandir rahatan puasa. Memang kalau di hadapan Allah bau mulut orang yang berpuasa lebih baik daripada minyak misik. La khulufu famis shaimi atyabu indallahi mir rihil misik. Sungguh bau mulut orang nang berpuasa di hadapan Allah lebih baik daripada minyak misik. Tapi di hadapan manusia berbau. Hadapan manusia berbau. Hikmahnya supaya jangan banyak pandir. Ini contoh kebaikan Ramadan. Wa naumuhu ibadatun, guringnya orang nang berpuasa jadi ibadah. Tapi jangan mentang-mentang dalil ini ada pian jadikan ini dalil pian guring seharian. Mbah sembahyang subuh guring, hendak sembahyang johor bangun, mbah sembahyang johor guring lagi, hendak sembahyang asar bangun, mbah sembahyang asar balalah berjalan. Itu kebanyakan guring. Kebanyakan guring dalam fikih hukumnya makruh bagi orang berpuasa. Kuring aja gawian. Bangun tidur, tidur lagi, bangun lagi, tidur lagi, bangun, tidur lagi, bangun, tidur, bangun, tidur, bangun, tidur. Kayak itu jaga gawian. Kenapa jurang maka kayak itu? Wa naumuhu ibadatun. Guringnya orang puasa jadi ibadah. Ujar. Ada hazar pengulir juga. Amun ada amalan nang lain kenapa kada menggawi? Amun ada gawian nang lain, gawi nang lain selama gawian itu kada merusak pahala puasa kita. Amunnya pacang merusak lebih baik guring.
Ada kawan membawai menguya orang, baik guring daripada menguya orang. Ada kawan geger di grup besambati orang, di grup WA nih. Muntung memang beranai tapi jari ji keriting mengetik macam-macam sambatan. Hati-hati bu grup ibu-ibu rempong. Orang aja dikuya di grup, menguyai orang, hancur pahala puasa. Pian baik guring daripada pacang menguya orang. Biar aja grup geger situ pian tinggalkan guring. Ini di grup orang dikuyai. Rame kalau begrup tuh orangnya 50, 100 orangnya di grup. Orang jadi kuyai buhannya tahu aja guru Yanur hanya bebini pulang aja. Apa gerang untungnya menguyai orang? Ayo, untungnya menguya orang apa? Guru pulang dikuya. Han, ayo Bapak. Salahlah tuan guru babini banyak. Salahlah guru babini banyak, salahlah. Nah, munnya kada salah bapak gigir. Mudi-mudil. Bagus kada tuan guru babini banyak. Nah, karena sidin beilmu ya lah. Beilmu apalagi sidin duitnya ada, bagus babini banyak. Kawasidin membagi-bagi napakahnya karena duitnya banyak. Amunnya duit kada banyak, hendak babini banyak. Nah, jadi bibiniannya ada. Kalau ulun terancak mendengar bibinian tuh berucap kayak ini nah. Baharijar lagi 0 lawan bini pertama. Imbah sudah jadi orang sukses, lalu jahanam mencari nang kedua. Kada ingat lagi kah masa-masa susah di masa lalu bersama. Ujar bibinian, memang lagi masa di titik 0 perjuangan itu kada kawa bebini lebih pada 1 karena tidak ada kemampuan. Maka setelah Anda memiliki kemampuan, kenapa tidak? Itu harus Anda pahami wahai para wanita. Kalaunya duitnya banyak, lalu kawa bebini banyak, kawa membagi bini pertama jatahnya tidak berkurang karena keberadaan bini kedua. Itu misalnya sebulan bini pertama tuh 3 juta normal. Misalnya nih di luar daripada makan dan lain-lain 3 juta normal diberi laki. Misal keberadaan bini kedua tidak mengurangi jatah bini pertama. Itu loh yang dikehendaki. Itu kalau kita mampu kenapa tidak? Gas. Yalah, apalagi tuan guru orang paham ilmunya, maka bagus saja pun guru babini banyak. Setuju guru babini banyak? Guru lo lain laki pian. Setuju guru babini banyak? Bagus. Ada buai orang begambar lawan ulun berduaan nih. Jadi jar orang mengomen itu bini sidin nomor 2 seolah jar. Napang aja bini pertama jar becadar jar, bini nang kedua kada jar. Itu hoax bu. Itu berita bohong. Yang benar di foto itu bukan nomor 2, nomor 3. Ada loh ulun pepotongan babini banyak adalah. Jujur adalah. Di mana pian tahu? Nah, cirinya di mana? Di mana? Di hidung, di dahi. Beberang aja menjawab nek. Cirinya di mana cirinya? Di hidung. Bujur. Ujar guru Bahari madahi cirinya di dahi. Bila orang tuh jar lah dahi itu banyak karucutnya, itu ciri babini banyak. Coba itehi lalakian nang dahinya karucut banyak. Nya bila hendak maitehi itu kaning bisa diangkat. Ben itehi bila kaning. Banyak lah karucutnya lah. Berarti itu ciri bini alhamdulillah. Pembekal, angkat bekal. Adalah cirinya, angkat kayak ini nah. Nah, pembekal kan ada. Berarti aman aja, bukan desnya aman aja. Ya Allah. Belum Banyak ada?
Tapi ujar aja bang juga. Bepotongan boleh? Hah? Bepotongan nggak ada? Anjir, ada bepotongan jer. Kada salah buat orang berbini banyak tuh bagus saja. Apalagi akhir zaman nih jaga mata ngalih. Jadi mau orang banyak bisi bini mata tuh kada liar. Ya ngalih pian akhir zaman nih penampakan banyak benar. Banyak penampakan di pinggir-pinggir jalan. Ngalih benar pian jaga mata nih, kuleh ke kanan ada, kuleh ke kiwa ada, di hadapan ada. Jadi mun bisi bini banyak tuh nya kawa mau ukur dah. Beh mun kakak ini biniku bungas pada gini. Nah gitu. Jadinya kada liar matanya. Nah makanya harapan ulun kepada ibu-ibu mohon dukung ketika laki pian hendak kawin lagi. Setuju ibu-ibu mendukung laki pian? Demi menjaga keselamatan laki lu bu, demi menjaga. Jadi mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir hatinya terbuka, sadar, insaf, mau mengawinkan laki. Udah kan, mau udah pembahasan nih. Kembalikan ke pembahasan. Guringnya orang nang puasa jadi ibadat. Apalagi guring tadi menyelamatkan inya daripada menggawi dosa atau daripada menggawi hal-hal yang merusak pahala puasa. Maka guringnya ini menjadi ibadat, bujur-bujur ibadat. Wa doa mustajab. Doanya orang berpuasa tuh kabul, diijabah oleh Allah. Makanya parahatan pian puasa nikina Ramadan datang, parahatan pian puasa tuh doa banyaki berdoa, insya Allah diijabah oleh Allah. Tapi ingat adab kita dalam berdoa, di antara adabnya kata ulama, jangan berdoa minta nang kada masuk akal. Kayak apa contohnya doa kada masuk akal? Ya Allah, gugurakan pang duit 2 karung mulai langit. Allah itu maha kuasa, bisa segala-galanya, tapi kita jadi hamba jaga adab. Memang Allah serba bisa, tapi kita jadi hamba jaga adab. Masa minta duit 2 karung langsung turun dari langit? Kita siapa? Nabi lain, Rasul lain, wali lain, lali iya. Hendak minta duit 2 karung langsung lah dari langit? Jangan. Kalau kita minta rezeki boleh. Ya Allah, ulun minta rezeki, nas'aluka ya Allah rizqan wasi'an halalan tayyiban katsiran mubarakan fih min ghairi ta'abin wala nasabin wala masyaqqatin wala dhair. Boleh. Ya Allah, minta rezeki nang luas, nang halal, nang suci, nang banyak, nang diberkahi, nang kada lapah mencarinya, nang kada uyuh mencarinya. Boleh kita minta. Tapi kalau langsung kepada ya Allah minta duit 2 karung, jangan. Kenapa? Itu kada masuk di akal. Adab kita minta kepada Allah, mintalah yang masuk di akal aja. Nah masuk di akal tuh contohnya kita nih kada pian tuh boy, kada belaki. Lalu berdoa ya Allah, para kakan pak beberapa orang lalakian lawan ulun, nyaman ulun memilih siapa yang tepat untuk menjadi imam ulun. Itu masuk akal, karena bisa jadi Allah Ta'ala memarakakan kena. Ada aja jalannya timbul taparak. Namun orang dasar jodoh tuh pian kada disangka-sangka ya tatamuan. Dasar jodoh lah, rahasia ilahi lo jodoh tuh. Padahal di pinggir jalan itu lalakiannya cuma kamirisan ban, bebaya kamirisan ban, tak singgah di halaman bibini tadi. Pas kamirisan, bagus benar bibini tadi. Masuk anu pian jar, istirahat dulu di sini benaung. Kesian pian mahadangi kekawanan, disurungi teh es, disurungi macam-macam. Malah jala laki ini bagusnya bibini ini. Kan kada disangka-sangka tatamu, sanganya bejadian, kawin, tanikah, rahasia ilahi berataan nangin to. Allah Ta'ala nama aturnya. Nah makanya boleh pian berdoa ya Allah para kakan lalakian. Nah beberapa ikong nyaman ulun memilih siapa yang tepat untuk jadi imam. Boleh aja tuh masuk akal. Tapi mau duit 2 karung tadi mulai langit, ada masuk akal itu. Wa du'auhu mustajab, doa orang yang berpuasa itu diijabah oleh Allah. Wa amaluhu mudha'af,
Amalan orang nang lagi puasa itu dilipat gandakan oleh Allah. Sedekah pian di Ramadan satu itu minimal kelipatannya 70. Di bulan lain satu sedekah bisa 10 aja kelipatannya. Tapi di Ramadan pian sedekah bisa sampai 70 kelipatannya. Bahkan sampai 700, bahkan sampai adha'afan mudha'afah, ganda berganda, berganda-ganda jadinya. Itu hanya ada di Ramadan. Nah makanya gunakan kesempatan emas ini ma'asyiral muslimin. Ketika Ramadan insya Allah mungkin malam Kamis datang menghampiri kita, sambut kedatangannya dengan penuh sukacita. Sambut kedatangan Ramadan dengan penuh hati gembira, bahagia, himung datangnya bulan Ramadan, sebagaimana himungnya kita menyambut sang kekasih hati kita. Bisa kita bayangkan waktu kita sedang mencintai seseorang, tiba-tiba orang itu lawas tapi sah lawan kita, lalu inya bapadah ulun hendak datang menunti ipian, itu himungnya luar biasa pian. Luar biasa himungnya, karena hendak bertamuan dengan sang kekasih hati. Itulah Ramadan yang kemungkinan malam Kamis datang menunti kita. Ayo sambutinya, ayo sambut Ramadan, ayo himung lawan Ramadan. Gunakan kesempatan yang baik ini untuk beramal ibadat ada di dalamnya. Nah ma'asyiral muslimin rahimakumullah, yang paling penting kita perhatikan di Ramadan bukan kita mempersiapkan gasan makanan-makanan. Itu kada tapi penting. Apa yo jagasan bukaan, apa yo gasan besahur, itu kada terlalu penting. Yang paling penting di Ramadan itu adalah pian mempersiapkan ilmunya, khususnya ilmu yang berkaitan dengan puasa. Di mana-mana kita ulang penyampaian ini, sekira-kira kita berataan menjalani Ramadan dengan ilmu, bukan dengan bungol. Karena syaratnya diterima amal itu sah menurut agama. Puasa pian wajib berniat hari malam. Ingatakan tuh saben malam. Arti malam itu mulai maghrib sampai fajar sodik, itu malam. Mulai maghrib sampai fajar sodik. Entah pian baniatnya imbah maghrib, atau pian baniatnya pas imbah taraweh, atau pian baniatnya pas makan sahur, kada jadi masalah. Yang penting niatnya malam. Berikutnya perhatikan, jangan sampai pian tagawi nang membatalkan puasa. Makan basing haja, berarti mun kada sengaja ada apa-apa. Jam 11 makan, menguhup sarimi isi 2 bungkus pulang, berarti 4. Oh janya. Alhamdulillah. Makan apa aja kawan? Makan mie. Ramadan, astagfirullah. Kada ingat lagi aku nah rejeki. Karena dasar kada ingat. Mun kawa hari-hari kada ingat. Kanyang tarus say. Minum sengaja batal. Mun kada sengaja kada apa-apa. Misal kada sengaja nih, dasar bujur kada ingat, guk minum, kada apa-apa. Atau nang kada sengaja tuh contohnya hari hujan, deras hujannya, pian bersepeda motor, menguap. Pas hujan deras menguap, menutupi kada ingat. Dasar kada ingat, banyu hujan deras, tabuatan karakungan, sigar rakungan jadinya, batal lah, kada, karenanya kada sengaja, nggak apa. Baroko basing haja batal, mun kada ingat, nggak apa. Bajima basing haja batal, mun kada ingat, nggak apa. Nyalaki kada ingat, yang bini ingat, sama pada kada ingat, nggak apa. Hari siang nih lah, tidak apa-apa. Tapi bila pas panangahan ingat, cabut, jangan ditarusakan. Alang-alang umumnya aja seikit lagi nah aja. Aku kata kawa, nang seikit itu amna membatalkan puasa. Bila pian menarusakan, nang seikit itu tadi, nah alang-alang itu tadi tarusakan pian, konsekuensinya berat. Satu, puasa pian jadinya batal. Yang kedua, wajib bertahan sampai waktu berbuka layaknya orang puasa. Jaka jam 11 nih lah betutoy lawan bini nih.
Mulai jam 11 tuh pian makan minum kada boleh, padahal puasa pian batal. Tapi pian kada boleh nang memakan minum dah boleh. Bertahan sampai waktu berbuka, hanya boleh makan juga. Yang ketiga, batal puasa itu tadi wajib diqadha setelah hari raya. Nang sehari batal itu tadi wajib diqadha. Yang keempat, bayar kafarat, bayar danda. Dandaannya memerdekakan budak, atau budak kadada. Nomor 2, puasa 2 bulan berturut-turut. Sebulan aja kalaburan, mungkin ada 2 bulan makinnya mesamut kepala manahane. Nah itu tuh konsekuensinya. Nah makanya nang 2 laki bini bulan Ramadan itu jangan terlalu baparakan. Nang kisah orang bakal lahir jigin, bini di kamar, laki di luar. Bini di dapur, laki di luar. Kan usah terlalu baparakan, karena nafsu itu bahaya. Di Ramadan syaitan memang dipenjarakan oleh Allah. Semuaan syaitan dipenjarakan, tapi ada yang bisa menggoda kita. Apa? Nafsu. Nafsu itu di dalam awak kita, dan nafsu ini kada pernah kenyang kecuali mulut kita sudah dimakani pakai tanah. Apa maksudnya dimakan di tanah? Mati. Mun kita sudah dalam liang lahat, hanya nafsu itu ampeh. Kalau semasa hidup ini masih ada nafsu. Ada nafsu hendak makan, ada nafsu hendak minum, ada nafsu hendak kawin. Itu nafsu. Ada tuh rajin bibinian bepandir kayak itu. Lalakian tuh jar mau hendak menambahi bini nafsu wara aja. Kada karena nafsu mana mau caget. Mudil. Dasar ada nafsunya nah, Pak. Tapi kan nafsu itu disalurkan dengan jalan yang halal. Kalau nafsu disalurkan dengan jalan yang haram, itu yang dibenci oleh Allah. Nafsu hendak bebas berhubungan dengan lawan jenis, tapi kada nikah, kada awak. Akhirnya bezina, akhirnya macam-macam digawinya. Naudzubillahi min dzalik. Islam tidak melarang pergaulan bebas, tapi silahkan hendak bebas mun sudah nikah. Mun sudah nikah tuh bebas benar. Pian biar hendak bati lanjangan lagi di rumah 2 laki bini. Nyalaki bati lanjang, nyemini bati lanjang, bukahan lagi di rumah nang ding nang nong gitu. Siapa yang melarang? Bebas. Bagaimanapun pian mengekspresikan nafsu pian, tapi dengan yang halal, bebas. Dengan aturan dari agama, bebas. Kayak itu. Ini nikah kada, apa-apaan kada, bebas benar kayak orang 2 laki bini. Nah makanya Bu pian lamun hendak sarik tuh nang bepacaran tuh disariki. Pian lamun hendak sarik tuh nang kumpul kebo disariki. Pian lamun hendak sarik tuh nang selingkuh pian sariki. Jangan menyariki orang bebini 2. Orang bebini 2 halal kada? Nah kenapa Anda ribet? Itu ulun kada setuju lah lo bila orang bebini 2 disambati. Kada setuju. Ulun abah bebini 3. Sampai weh ini aktif 2. Akur alhamdulillah. Bini anom bilanya hari raya ada datang kawadah mama. Berkumpulan rame ulun lawan dang sanak saabah berkumpulan. Rame. To abah guru-guru ulun bebini 3 rata-rata. Masa ulun kada? Kan kayak itu. Abah 3, paguruan 3. Ya ulun harus 4. Nah, itu. Bujur aja kah? Akor kah? Setuju kah? Amun guru bini banyak setuju kada? Setuju. Karena ulun tampil di media menggandeng bini-bini ulun, setuju. Ada harapan pasti binian ada namuar kumuar bener melihat guru nih bahine aja. Bahari aku katuju waewan guru nih jaibah bini banyak aku muar udah aja. Pian mamuari tuan guru bisa katulahan tahulah. Nah makanya bila melihat tuan guru bebini banyak tuh jangan dimuar-muari, doakan sidin mudahan awet keto. Ini kada aku muar aja melihat tuh. Apalagi sampai ampeh di majelis sidin ku kada lagi mengajiwan sidin aja bininya banyak benar. Memangnya salahkah orang bini banyak? Nih nang salah tuh nang selingkuh. Nang salah tuh nah. Itu. Salah. Itu tak. Mun beturang halal apa dipermasalahkan, aneh juga. Ya Allah ya Rabbi. Ampihan gila. Lagi kah? Tarus kah?
pian mahir satu mar ka mahir lawas kah? Oh, katujuh nang handap kan nang panjang kah? Oh, iya. Ini otak ke mana nih? Ah, ibu-ibu nih. Bajimak basing haja tuh nang batal. Mun kada basing haja kada apa-apa. Muntah basing haja batal. Mun kada sengaja bang kada apa-apa. Dasar asam lambung naik muntah batal lah kada. Tapi mun basing haja batal. Contoh muntah basing haja bati tiupan lawan kawan. Hah, jakawan. Contoh. Itu disengaja itu. Tahu pada muntung orang puasa atau bebau bati tiupan. Hah, jakawan. Hah, dia juga membalas. Hah. Jemuang. Itu batal itu. Sengaja itu ngarannya bungulan hakon. Atau rakungan dikorek-korek. Jemuang. Batal. Atau mencangangi tahi sapi. Umay tahi sapi ini amunnya disumap dipais senang ini hanya dimakan dihayalakannya muak. Berarti disengaja ngarannya itu batal kayak itu. Adalah manusia kayak itu yo. Bungulan punya ada manusia kayak itu bungol pada bungol lagi ngin tuh. Apalagi ya istimna mengeluarkan banyu mani batal juga. Managok liur batal lah. Nagok liur lain nior. Mun nior batal. Liur batal kada? Managok liur batal kada? Ha? Kada. Mun managok liur batal pematian kita puasa. Tapi ada syarat, liur nang kada batal itu liur yang murni, tidak tercampur apa-apa. Berarti lamun liurnya tak campur lawan gula batu bang, batal apa kada? Batal karena ada rasa manis. Liur bercampur dahak, ayo batal apa kada? Dahak. Dalam fikih dahak itu hukumnya bila tak keluar pada batas makhraj huruf kha. Bila tak keluar pada situ wajib diluak. Bila pian menagok batal. Makanya bila ada dahak keluar luakakan. Diluak, jangan ditagok. Atau liur yang membatalkan itu bukan liur sendiri, tapi liur orang. Betal itu. Betal. Misal kayak apa guru aja kasusnya liur orang tataguk kemuntung seorang kayak apa? Kalau pian membayangkan diludahi orang tak buat dimuntung itu awam terjadi. Yang karancakan terjadi, ampun maaf, orang dua laki bini bakucupan hari siang. Itu liur laki taka bini, liur bini taka laki. Maka hukumnya batal. Nah makanya hari siang tuh jangan tapi nang mau ulit. Ini tujuh banget mau ulit dihiga laki. Laki ini napa ada santruman napi nanang nama sedikit aja tagatok nyit jar. Langsung malingit cagot. Itu ngaleh itu makanya siang tuh gaya orang nang besesarikan aja gayanya. Kisah kada akuran itu aja kena malam hajar boleh. Malam tuh bebas saja pian berekspresi. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dihalalkan bagi kalian malam berhubungan dua laki bini. Karena bini itu pakaian kalian, kalian pakaian bini. Laki butuh bini, bini butuh laki. Sama pada membutuhkan. Malam boleh, siang aja nanti dilarang. Bahkan buka puasa pakai itu boleh. Nyalah, soal pian mengamalkan. Ada di antara sahabat Nabi, namanya ulun kada ingat, sidin itu buka puasa pakai itu. Sekali pakai itu sidin. Nah makanya kita nih kawajan nuruti sekali sabagas. Sebulanan 29 atau 30 hari sehari barang bebuka nang itu.
Rajin bukanya Allahumma laka sumtu kurma banyu dikada langsung. Nah, bujukungan. Paham lah pian? Ulun kayak itu rajin. Sebulan tuh sekali ulun mamalakan lawan bini yang pertama atau bini yang kedua han. Ibu-ibu ini bisa hendak memperjelas pulang. Bagus tuh kayak itu pian diamalkan. Muhakon nah, kada hakon kadai. Karena bilanya asal lapar bener buudu dulu. Buudu hanya makan. Mun japian kada buudu itu mewarisi miskin. Jadi buudu dulu hanya makan. Mun asa tahan aja bawa mandi dulu, mandi wajib. Sembahyang maghrib hanya makan. Nah kayak itu sekali barang. Mamalakan kayak itu. Akur aja kah? Mungulan guru aja binian awak narahat nang uyuh urat lamah hendak nang kakak itu mungkin nyai tambah lamah awak mbah ada tahu lagi piannya ada manusia tuh nang karena arinya napina menyenyangit nangin tuh si lato-lato tuh napina kada kompromi lagi kada kawa kompromi lagi nya hari itu harus cepat makan dah waktunya nang kayak itu tuh dah jangan dibayangkan. Ya Allah ya Rabb. Apalagi ya membatalkan puasanya. Mandi batal lah. Mandi hari siang. Nah, mandi itu dalam fikih hukumnya dirinci oleh ulama. Bila mandinya disuruh oleh agama, contoh mandi yang disuruh mandi wajib dan mandi Jumat. Itu mandinya seikungan, basah. Tapi syaratnya bekubui. Nah bekubui atau pakai shower bekubui. Nah tidak sengaja tak masuk banyu ke dalam talinga, tidak sengaja tapi mandinya disuruh oleh agama, batal apa kada? Kada batal asal mandinya disuruh oleh agama. Amun mandinya kada disuruh oleh agama apa? Mandi hanya sekedar babarasih dan mendinginkan badan. Ini arinya panas benar nih. Lalu kita bawa mandi. Pas kita mandi itu namanya mandi yang bukan disuruh oleh agama. Lalu kita bakubui. Pas bakubui tidak sengaja banyu tak buat di talinga, maka jawaban ulama ini hukum puasanya batal. Paham gak? Ada perbedaan hukum mandi hari siang Ramadan. Nah makanya saran ulun lawan pian barataan, amun pian hendak mandi jua hari siang, mandinya cukup hinggan pohon gulu. Paham kah? Mandi hinggan pohon gulu. Mun hendak bekubui kepala jua, apik-apik, jangan sampai tabuat dalam talinga, jangan sampai tahirup oleh hidung. Atau bekubuinya nang kayak ini jenah, asa kepala aja dilapai. Nah kada masalah, yang penting jangan tabuat dalam talinga atau tahirup hidung, itu hati-hati. Nah makanya jangan sampai bulan puasa itu kita banyalam. Bila banyalam rawan lamas. Wah sawat banyalam cop keluar habang mata. Apa jakawan tahirup banyu aku nyata ada betul. Nah makanya jangan kayak itu, puasa tuh berendai hiji, jangan tapi nang rabau-rabau di banyu. Ini rabau tajun, dabau tajun. Jangan. Kaina malam pian bila hendak mandi. Mandi itu disunatkan setiap imbah maghrib bulan Ramadan. Tuntung pian sembahyang maghrib, tuntung menyunat mandi. Tujuannya untuk apa? Maulah pian rajin sembahyang taraweh. Coba pian awak kita lesu. Awak kita nih bapaluhan. Parut kanyang, awak tapaloh, gawiannya bawaannya dua, ke atas menguap, ke bawah bakantut. Itu gara-gara parut kanyang awak lesu. Coba bawa mandi babarasi. Nah makanya saran ulun, saran aja bang, saran bukan kewajiban. Saran ulun bagus setiap takmir masjid atau takmir musola, bila di Ramadan itu isya diperlambat sedikit. Misalnya isya jatuh jam berapa? Jam 19 lewat 35 misalnya.
atau jam 19:40, tunda sekalian jam 8 hanya berisya. Tujuannya untuk apa? Memberikan kesempatan kepada masyarakat dan jamaah yang ingin sholat taraweh supaya persiapannya itu matang, bujur-bujur dari rumah. Basi simpun di rumah sawat, babarasih sawat, mandi sawat, tulak pun kada tegesa-gesa. Dan usahakan yang azan sholat isya itu lagunya di ayun-ayun, dipanjangi supaya memberikan jeda yang cukup panjang untuk persiapan sembahyang. Paham gak? Ini kada azan isya banca-anca. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Umanan di rumah, nah, muruk tapi hiji tak paling-paling. Sampai sidin nang ma ambil sarungko, tak ambil karudung bini. Kurhingan orang dihiga. Makin namparah lagi tuh pian baju bini wan baju laki tak campur. Karena begesa-gesa akhirnya apa? Bayi sujud berumbai di belakang sini. Sekali ditihin apa? Kutang bini tak anda di sini. Bini lawan laki baju bersatu, ini ngalihnya orang bayi baju jangan bersatu bu. Lainakan lamari baju bini wan lamari baju laki. Ulun tuh kayak itu di rumah. Jadi baju ulun salamarian baju ulun, baju bini salamarian baju bini, baju anak salamarian baju anak. Kayak itu. Jadi karena mau tuh huruf neng ini kutang sampai berikit di ampai-ampai tapeh sini. Kubaya sujud kawan di belakang kali kikan tertawaan. Sekali ditihi kutang, maka liwar XXL ukurannya. Kawan di belakang dadenang. Ya Allah, si kawan. Kawan. Mau pikirannya langsung. Makanya jangan kayak itulah. Ayo persiapan tuh bujur-bujur. Nah makanya bagus masjid nih misalnya kena Ramadan baakuran non masyarakat, pengumuman kepada jamaah masjid apa ngarannya nih, Nurul Ihsan Parandakan, isya yang semestinya pada pukul 19:35 misalnya kita tunda 10 menit ke belakang. Maka isya insya Allah akan dilaksanakan azannya pada pukul 19:45. Dan insya Allah sampai akhir bulan Ramadan isya kita lambatkan 10 menit dari waktu yang semestinya. Nyaman masyarakat mau ukur. Oh ini sudah isya pak, tapi 10 menit lagi orang hanya azan. Kawa orang bersiap-siap. Di Mekah tuh kayak itu, di Madinah kayak itu, bahkan jauh jedanya. Tujuannya untuk apa? Bujur-bujur memberikan kesempatan kepada jamaah supaya bersiap-siap qiyamul lail taraweh. Apalagi orang di sana ayatnya panjang-panjang. Wadah kita nih main nang alhaqumur qul huwallah wal asri qul huwallah wailul qul huwallah masih enteng. Orang di sana sejus, 2 jus. Ayo wadah kita kayak itu. Banyak jamaahna begematan. Bulikan kak kita Jasekong. Ayo Jasekong. Berdua dah hilang. Karena menggemit pulang toh. Sinetron rame bener aja. Karena ketinggalan kita imam nih 2 jus senyap. Wadah kita nih kada kawa dipakai nang kayak itu. Orang kampung ayolah kada kawa. Kecuali orang-orang pondok kawa dipaksa. Ujar gurunya kita tarawih setiap malam 2 jus. Siapa yang wani menentang perguruan? Amun di kampung kada kawa otak lain-lain. Aku Jasekong biar baakuran orang kampung 2 jus semalaman. Aku ke masjid lain. Ngapa jurang ke masjid lain? Situ setengah jam tuntung taraweh. Nyaman aku hendak berokok-rokok. Ini 2 jus bila menggetar lintuhot ja taraweh kada jampe-ampe. Elah otak manusia itu kada sama. Nah makanya menyikapi hal itu tuh nang kita kehendaki pas masuk Ramadan kaina pian tuh bujur-bujur siap menghadapi Ramadan. Supaya keluar daripada Ramadan pian jadi orang yang menang. Pantas pian mau ucapkan malam Idul Fitri Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pantas kenapa? Pian menang. Puasa berhasil, taraweh pun sebulanan berhasil. Kayak itu nang kita kehendaki. Cukup, sudah cukup ma'asyiral muslimin. Pian manganganak tuh cukup. Bahari puasa manganganak, taraweh manganganak. Kayak apa ya tarawih manganganak? Bila orang baca hujung ayat hanyar berdiri. Lakum dinukum waliyadin. Ja imam hanyar sidin berdiri usolli sunat tarawih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ja imam rukuk sidin langsung rukuk aja. Fatihah gratis.
lumayan. Itu ngarannya tarawih manganganak. Sama tarawih mencari capat-capat manganganak juga. Sampai ada nang tarawih 10 menit tuntong 23 rakaat bepala. Bismillahirrahmanirrahim. Dolin. Imamnya aja nak kayak itu pertama turbo gitu anu isinya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dolin. Amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak itu tarawihnya, Pak. Ya Allah, jangan tarawih yang kayak itu. Kita tarawih itu capat kada, terlalu lambat kada. Sesadangnya aja yang penting tumak ninah tetap, bacaan tetap bujur. Itu yang kita kehendaki dalam tarawih. Jangan balalajuan, jangan ancapan, jangan balap-balapan. Ini narancap balap-balapan tuh pian langgar paparakan. Mek corong batimbakan. Ya Allah, nang sebelah nak dengarkan. Sebelah sana li ila Quraisyin sudah aja. Awak hajar wal asri. Tak tinggal kita tiga, tak tinggal. Nyata ada terdahulu orang sebelah hampihan. Maka imamnya galai malam ini menyumpah atau di belakang tak. Imamnya dasar bujur juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh mah di belakangnya aku mampai jauh ada teman aku tampar nih jauh. Karena sopir. Jangan kayak itu jangan. Lah taraweh bujur-bujur tujuannya mencari keridhaan Allah. Bukan hendak balalajuan, bukan hendak baca capatan. Puasa manganganak cukup sudah. Kayak apa Bo puasa manganganak Bo? Paham lah pian puasa manganganak. Kakanakan itu buai nafsunya tuh luar biasa. Bila inya siang hendak makan apa-apa, pas buka dasar dihantupnya habis. Amun ada orang tuha buka puasa kada maingat, itu ngarannya orang tuha manganganak. Hari siang tuh buai nafsu dasarnya. Jar arwah nini bahari kayu jabuk gin digulai nyaman. Kayu jabuk digulai nyaman hari siang Ramadan tak. Coba kita buka puasa, pian baca ya azim, ya azim, ya azim, anta ilahi, la ilaha ghairuk. Itu nafsu tuh bahalus, cup bahalus. Kehendak tuh kada tapi ada. Tutukaran nang siang tadi sing banyakan, malam kada tamakan lagi. Nah makanya jangan terlalu hawaan, jangan terlalu nafsuan. Siang tuh hendak taruh saya makan nang lumpur surga, sari India, sari moha, apa-apa kan yang dimakan. Ada lah wadah sari moha, sari muka, tahu wai, sari moha, bahasa benua, sari moha, lumpur surga, ngaran wadah kada gegempeng kan, kayak apa jurang lumpur surga, han. Di Ramadan tuh jangan manganganak, buka puasa parut dibagi 3. Sepertiga wadah makanan, sepertiga wadah minuman, sepertiga wadah pernapasan. Ini wadah pernapasan dibuati makanan. Kayak apa kada mau ngak? Mak, janya anak taraweh kah? Ada hawa-haweh aku tuh aja. Pepandir aja baca cah ada hawa-haweh. Kenapa hibak lawan nasi parut? Nih kada akalan. Terlalu banyak menginum taraweh kada nyaman. Apalagi imamnya laju, parut hibak lawan banyu. Allahu Akbar. Sami Allah. Allah. Berputar banyu di parut. Pian terlalu banyak minum. Nah makanya jangan kayak itu, cukup nang manganganak tuh cukup. Pian bila sudah tuha ini diatur bujur-bujur, sekira-kira Ramadan itu berhasil pian lewati sesuai dengan yang dikehendaki, walaupun tidak sempurna banget. Yang penting kita ini ada perubahan. Ramadan yang ini lebih baik daripada Ramadan tahun lalu. Ramadan yang akan kita hadapi ini harus lebih baik ketimbang Ramadan tahun yang lalu. Paham napa boten? Paham ge? Paham apa kada? Nah, paham ampihan. Panas deh tuh panas. Kesian orang di belakang tuh nah bapayong sidin.
sian. Untung sidin buah payung. Mengerti itu ngarannya paham, mengerti, sudah memprediksi bahwa kemungkinan diam di panas. Lalu buah payung panitia dedenya dia kan payung. Nah itu ngarannya paham, mengerti. Tumun di rumah tangga paham, mengerti kayak itu himbong bener laki. Sara bekawa membaca keadaan laki ini bina kisik-kisik izininya kawin pulang. Nah itu paham, oh kado aja. Nyaman jadi bibini tumun pemahaman. Menjadi bibini kada pemahaman bah lapah lalu digaduh. Bini pemahaman tuh kan laki hendak naik no, masya Allah. Masuk yang, assalamualaikum. Dia laki no menyongsongkan di hadapan lawang, salaman non laki no. Nah, dicium laki di jidat, wih raminya. Nah, itu duduk dulu pian yang relax dulu, ulun mangkatakan tasbihan, mangkatakan macam-macam. Itu pian hendak minum apa ya? Hendak minum teh, kopiah, susu isah. Nah mana pian hendak yang? Aku jadinya laki nomor 3 aja. Susu isah aja. Bol bener aja nyembini. Ada lugatnya kayak itu le teh, kopiah, susu isah. Jaka bahasa kami di Kalawat tehkah, kupikah, susu iskah. Kayak itu, tapi ngaran lugat bahasa le teh, kopiah, susu isah. Nah aku jadinya laki hendak minum ini ulahakan ranai dah laki hanya dipandiri kayak apa pian di jalan tadi, kayak apa pian di gawian tadi. Ya am hari ini rajaki kita kada tapi ganal yang ay nyalaki berjualan es hari hujan mana yuto kada kawai jadinya laki inggih yang ay kada apa-apa, yang penting pian datang dengan selamat. No kayak ini hilang lapah laki ini kayak apa jadi bini hanya laki datang. Jangan masuk ke rumah. Amon kada berhujung bahasa tulak. Bah jenya laki banget badani karas pada Belanda nang nenek. Hah, jadi bibini nang itu kayak apalagi hendak betah di rumah. Hah? Masuk jua laki ke rumah dihirani kada. Aku nih jenya laki awak lapah nah. Kawala menghilangkan kalapahan laki itu dengan disambut dengan senyuman manis yang bisa menghilangkan kalapahan inya. Mun bibini kada bisa kayak itu mepe. Lalu laki itu mau, lalu laki itu minek keluar pada rumah, turun jam 7 bulek jam 7. Kada bisa guring di rumah, aku jenya laki di rumah kada nyaman. Datang kau dah tuan guru laki kutu guru pindah liar benar. Tolak jam 7 bulik jam 7 jenyang guru ikam kayak apa di rumah kada tapi ulun hirane cucuk kayak laki mau kayak itu. Coba belajar memahami laki kayak itu nah. Belajar bu, jangan anda saja bu yang ingin dimengerti, kami pun sebagai laki-laki ingin dimengerti. Jangan kalian para wanita menuntut ingin dimengerti oleh laki-laki, kami pun sebagai laki-laki ingin dimengerti. Anda harus paham itu wahai para wanita. Ulun bersuara seperti ini mewakili semua laki-laki. Kada jua bagaya aja gitu. Hah? Lalakian gin bisi perasaan buai. Mun kada diperhatikan lalu nyanyok kayaknya. Maka di luar sana bibinian perhatian benar. Hanya ram bejajak ke situ. Hendak napa bang jar? Hendak kopi jadi ngajar. Imba ulahakannya kopi basuh jadi tapaha. Han di luar. Pas laki ke-7 keluar gara-gara saya pak saurang di rumah ada pintar. Paham lah binian. Bahasa ulun ini memang sedikit kasar tapi jadikan pelajaran. Mun pian hendak laki pian itu manoh di rumah, jinak di rumah, pian paham-paham. Mau ay guru ay jaka bini nang kakak itu bagus tapi nah ininya dulu nah camoh pulang ini. Berarti mata duiten. Jangan juga buai nang kayak itu rajaki laki itu kada sama buai lah. Ngatakan bolah rajaki laki itu kada sama buai. Jangan pian mau ukur rajaki pian lawan rajaki laki orang. Kada sama. Nasib aja panjat apa laki nang ini. Jaka aku tahu jaka kawin luan mantan bahari. Mantan wai ini jadi DPR sudah. Noh, Sidin ada. Kada tapi lain Sidin lain Sidin. Mantan wah ini jadi sukses jadi DPR jar, penduitan benar Sidin jar. Seorang tapa laki nang ini nasib benar jajak aku tahu bahari kawin lawan nginto.
Jarnya laki ikam jual lah, kau menghendaki aku semalam. Ya am tuh jam mata wanita balik. Jadi memilih pian. Jenya laki dah kawan disesali lagi, nasi sudah jadi bubur. Kawah aja nyembini, memasak basa. Mahual nyembini le. Ada kawah boy pian itu pian, kada kawah hendak sing laki-laki, pian bisi laki. Ada kawah hendak sing laki-laki. Nah lain kami kawah hendak bebini. Karena jatah kami sampai 4. Mon pian laki sikung je coba akan belaki 2 mati jadi hantu bener Pian belaki 2 berarti anak siapa di kandungan toh. Pabriknya 1, benihnya 2. Ini nang jadi ini benih kan benih katakan. Mana jadi? Berikan pertolongan kepada kita untuk menjalankan puasa dan tarawih di bulan Ramadan serta mampu